Jari sore mah diamu permusik nami neng borak mana tu namun martongan yang aman bama borak-borak neng. Atur tempat luar. Bungu mai taisa nasa pinuka godangon. Amang permusin nami. Jadi amak gaji. Yang takas disok kami peparan ni opu cerdas rapdo akahami nama maranggi. Martioni nang tukau nami ma ulau persar muatuau ni. Na tu namion. Atong martei hami asa marsoba jo hami jolo alu majo tua mata di bata. Jadi nunga takas dia luluh ko amangi takas do ikon sobaro hami tua rupan di bata aluluma nang tu na liat na lulu di tano on nang dia kapangisina ala nunga sahat dia ka alu pangidon nami tu amat dari bata nang soni tu na tua nuang asa marmula gabe marmula horas bama kodang mulai Maulate ma diamuna panusit nami ala nunga takas marhula gabe marhula horas di bagas sertikyon martioni nunga ridi kami namar hamarangi nang soniwa disuhut nuan son asa lihat penggawean lihat parhorasan bama godang lihat asa hudati hami na tu namanya
Maulate mari Tuhan, maulate unang dita saluna, mari teo dinaung. Lihat aka panggabian, lihat perhorasan. Diamuna amang boru nami. On guarna godang suhud, dok pedu di suhud. Asa upasatami pertikinon, sa limancar penon tio. Upasatami pertikinon, tuamuna amang boru nami. Boru bere, ibe bere, ni suhud. Lohot pedu di suhud. Jadi sokoni mabobo ay tuama kaperkelengon nami. Sa lima suma boru ni suhud, dohot boru ni pedu di suhud. Ngasongoni nak karing pengumuman. Sa linari hujauhon, boru ni suhud, dohot boru ni pedu di suhud. Romamu. Jadi maulate mari hamuna lain nami, hula-hula nami. Yasonari pe namaro nami. Asarohami gelengi hula-hula nami. Tole pitawa apa pitawa. Goda na ubartu si sarohami mana bano ba hula-hula nami. Soni maro nami tu hamuna parke bot nami. Badamang mak. Jadi maulati mari hamuna hula-hula nami tusong nipe paronami akageleng muna nabu terbaik kami martami yang mahamuna raja nami asawui patukon nami balga sianon musai tu hamuna raja nami butima adono nami tu hamuna maulati
gabe jala horas maulate ma akamang boru nang bere ibe bere nami maniteon di pertuaon ni oput cerdason rodo hamu tutu pasang apame akka hula muna do tulang muna mariteon di bagas tikyon sia soba alai nape songon sia soba nuang di bagas tikyon ala totong do mardonga kepeng hamu pasat tu ami sonatan matua nutur daka madabu eweng roha umur sobat tu hami mardonga kepeng hampe tong martangyang matua mata di wata diamuna amang baru nami saluna sesar matua mamu akamang baru nami nak songoni ma di baru nami lo hela nami totong ma saur matua tua katiki nang ro diaka ar komuna na met di Burma Godang mai nang iaka na komuna na di persekolahan istabay di Batama bisuk asa gawi manindula muna sinura kapahaba muna tudor gisna azal maun asa doron nami ma son hatanin na tua bagot do nomor alto dulu nomor rubian bahor sami nomor jalo lab tuga dana ma diamu pargel lengon nami matutu Mas Martioni ma di bagasat tikyon alaro ima pergelengota mampen sobana tu hita mangarade mahita pas hatos sabe tu boruta do akabreta do anggorta amang parmusi nami nang sabe nami ma boru nami do bere nami ibe bere nami saluna hamu pada jagal bersiap-siap tanggal suhud do tanggal rukung
mau lihat ma dihita saluhna di nong sikop pita suhud dok pai dua di suhud dok koru di pai dua di suhud wah jakar hopar rumah saat taka pai dua di suhud gabe jalahor di boru di pai dua suhud masaat di boru di suhud takala rukung masa nenen asada ada abu sude asa marsia tu sadu hita unang dan non robu si menuntut ido jabar muna suhu sude hamu amar si boto abita si jadi berarti ma dos marata ala no sikop jelas rata di bagas tikion dos marata amang baru isi mangido asahata gawe wajal horas soalnya ma di amu parusi name ala no sikop pame di bagas roa dina marsi siuka doh bergelengon name doh dinarona sida pasato subana asa bidua main na tio bidua main banmatan bamas tio las padogu tu hasahatan masuk mahida tu paparan yo puta toga sinaga sahali masuk ma bonio todi panapol doho pangalapa sekaligus mahida masuk madro si hatana bebe non usaha di tempat tor mangurupi kapar bos namamu amang parmusik nami dinaroram ami hami nomor merangki pada potol anggidoli nami dohot dihaduli nami ima panapol bonir todi dohot pangalapa bama godang nai asarohami pada potol pargel anggidoli nami jadi zoni badi selalu kita bukarnya putar tugas sinema dan panapol bonir todi pangalapa jadi masuk ke dalam dulu baru Romaina Divita Banapol Bonia Toti Balama Ibu Parda Puta Azara masuk itu dari barang baru nami dang sabar be bah jadi bahas paisamu mak jadi dos merwata perjolma makatai sien penapol baru tu bonot todi baru tu pengalapa hido jadi songni ma dihida paparan ni bonot todi ma sia tahu dan dohot datu hurung dos rata
Ngasap berta. Diamu boru nami. Boru to kasinaga saluhna. Asaromamu. Jadi sonima diamu boru hasutun nami. Dihita nama orang di paparan ne putat sinaga uruk. Martionon molo diruhut ni paradaton. Molo marulaun. Hahana mana anggina di guarimon songot di berita raja. Bono terdima datu hurung do siata hutan. Rodo hami sian kita nama anggi tu songonipe dalam nami pasahato di kasih nasdiroh nami manang marhide sakti sian peparan puta bono todi anggiap ma masuk di bata asa dohono nami ma titina tinopa golang-golang me paraukna tu songonipe anon dalam nami pasahaton sian ruka niroh nami balas marohamuna diamuna bona hasutun nami mau lihat binasa tu jadi buah dusurata songoni mana kayak dusurata deh alang ngasari masuk kita son boniat tondi panabol do pangalaba songoni do burutta buharung do pedia unang merebay ati buharung do peleng mado atas boniat tondi teaga susah tuain panabol arong do be serasa maita gabe horas mulai mari Tuhan mulai manang di hita salukna khobar di pertikin ali heton di parsaron matuem ni amaton ima amat tau putir da sinaga rodo hami siapa parna puta to ga sinaga khobar di ruhut ni paredatoni didok nama dua molo di hana ulaon dianggi nama parsaukna manang persinabulna molo dianggi na ulaon di hana ma parsinabulna jadi nah partusima raja ni bona sukut ala ulang non waing di peparnya puta siap pudama ima sian si raja uruk jadi nagabe persinabul di ulakton ima siap peparnya puta si raja bonor dohot si raja ratus jadi salari ma di horonabi saunari di partiken naleton kami ma siap peparnya puta si raja bonor nagabe persinabul di tonga-tonga ni ulakton hopar dia karuhut ni pardaging oni molohita na mangulon nian tatagad do sanay korapak mangulu do hita do akasol hota terlumubi ma akan na tuwata omma sidohon nami tuhamuna molohita jol mana mangulon martiti do martiti lapatan na si adong do pertikian batas-batas waktu naong dito tuhon tuhita salukna ala hita dang ganuk ubotay isi do na ganuk ubotay holat tuhatta do ala ni paingoton nami hamuna hobar di pertuan lematon ngagodang diulahono nak kanauli na denggan terlumobi di peparne putra to kasinaga ido sampai sonari sono tapakta diulauton pangido hami tu hamuna selabutu sadana maro hamuna marluba mahamu tu hamajuon di paradatan hamajuon di naumaliang tunggu song-songoni hamajuon negara jadi sialani akkarajan yang idoli posorohanami perhitian di ulau tasadarion asa gabi gadda mari yang holong gadda ma akala siroha bolu tung songoni pennon nabui terpatu bahanami dalam nami manabai dia kagugumuna sakti na hami atas nama peparna puta si raja bonor asalas marohani badan ulima nang rohani tondi asa juk pamadi padohan nama tua nama dokon asa hititi masuk opa gulang-gulang pangarahupna tungotik susadia na buitar poto hami atas nama peparna puta si raja bonor debatama manggohi pas-pasuna gabe horas kapedo ka mamse pinasama tu pangalapa Saudara tate kita pangalapa jadi makatama kita bonasut isonami reading tapak katanya jotu madokon tapak nalo tajomna mintahi do gugun ison hami nunga marna tapak lima poparan yo putta togasina gas itu lopu sisia ama nakaning nunga makatahon sa bonotodi songsongin nang panabol sonari tiba mau setu hami pamultak manang pangalapa di hararonami anak di dainang maupun di daupu naturu dohami marhabuk niroha ima di parlaoni ina 2 tahun di hararonami di bagada tikiom molo tunsong noppe parzong-zong nami nyan rata kas do di bawah gudong torok do marga sinaga ngalai akka halangan nau di halakan na denggem ma
gabe subuiro di bagat tikyo lepos marata pakarin mangihut naing matotong hita sada ima paparan ya puta toga sinaga molo tum songoni paron nami adong huwak kami sautik sakti songon hatan ya tutu ama dokon otik dang pala hataon gudang dang pala bujion alai dohon mamuse songon hatan ya tua gabe asim mai tu sira tongki mai tu gula alai songon hatan ya tua dohon nami tu hamun salhu na pinopar ni na tua ton gajang inna ni bodar bagas inna ni sumur nunga gajang betutu umur ni na tuon seunggur umur muna salhu na pinopar ni na tuon songoni masak kami mata pangalapa mulai ate mak Aule ate waboru jolo sekalian mah hidup hatana jo berpe binasa tu boru jadi mulai tema pasal roh name hamak kaurumu tu hamu hula name ala dilek kamu do tik itu hami so kami borumuna ido do tutu di hamu hula name di son rodo hamak kaurumu beremu do ibe beremu tungna songo dia bennon nani buat ni tangan name songon nambang urupi tangan yang hamu kaula ulai ba sedoron name asimai itu sira tongki mai itu gula pakemuna mulai setikyo baru naneng roh kalau tung songon ipe otik dang pola hataun kurang dang pola pujion las marohamuna do naik tung songon ne tua sa nisulu masa keburtian upasa tamen non silu ni tangan nami sesaur me kita satu pakai betu prorasa berarti masuk isi semburu malah teh jadi dos merata ijulu matabaan sibuan asal lasta langsungkan nasoni ma boru uru masih puriname kan ini kan amang permusik nami berita itu tutura dia makan boru nami per minggu jalan per sekolah dong ter di buri nami amon non amu kabur nami amang permusik nami ala neng pasato dia kasih seluruh nami mama godangna arba pima bekawa arba
Lalanunga pada juhu nami pamertamu tu sini bonyo tadi rap doh tanggala rukung tu bonyo tadi maul perwasi kai bonyo tadi habisi panapol do tanggala rukung tu borun panapol pasal majo tu bonyo tadi jalamu jo si peparan si siapuran no jalan baru ni bonyo tadi baru ni bonyo tadi iya baru tu panapol nah tanggalan rukung saya tu baru di panapol iya pangala apa dong odo iya pangala apa do tanggalan rukung baru ayo jadi masih kop jadi soni mah di tanah Maranggi Pangalang soni mah acara naboi terpatu pahami di tanah Maranggi noang pe asal nang sikop di tanah Marsijalwa do perjabaran terus maroha penasa matu guna suhud mengalu sido amang mengalu sido mau lihat mah dia muda abang do dainang dahang di sudena pelaksanaan munai tung nabal gede amang di alas sorohanami lumumi hamsud alai olano sa ditabai tu amma akka gawin ni uda tu akka sinuri papahana tu akka namangi itabai akka gajeng ni udi ta asa totok kita boy marsi tokol-tokol songonon ima sidokonon nami songo menyambut haroroni hamu hahadoli nami mau lihat alai sa tikos jokan molo gurnya todion narpak majal do hita alai tu sama jupa saha asai woto akka iro jadi jadi soni mak hilala situ nai alana sikop kami marsi pulau namar Maranggi peparan punam itu sidaga binua main naik tio binama konatan bama tio sa padobu tu hasatan jadi Sony mari dan orang Maranggi masih dapat ton aka kiobar warna mak bagi kamu jadi Sony mah binasa sama tu amang penjuhun hula Sony mah ita berasudon naing majau tu hula ter mah ita ima siwes sabut asa tetap mah ita mengarade asa tajau hula ta siwes sabut jadi songoni ma dihita saluna lumobi ma dihita bona hasuhudon asa mersabung dia kaulota tatur ma percokta hita bona hasuhudon alana partikianon lama jauh hobar diaka tulang nang hula-hula tamana hita tatur barisan asa ta jauh tulang ta tulang sibai sabut semua orang
Marna tapak kita, tapak ada yang percong-cong tak. Unang saya bersih berengan. Pakai pertikian. Oke, atur barisan. Jadi tersongono kamu akan rajani anggidoli nami. Takasuna kani perjabarota di tanah tolu peparne putai. Ia jabar ni dongat tubuta anggidolita baru tu sada medo punya torde. Doh si raja urut sada mei apa rasidoli. Sani ma perjabar tu hamuna. Jangan mas, kamu ni jangan. Awas be. Jangan mas. Sedih mas. Orang tiba-tiba ini. Di mana? Buat di taman sutun. Ada abu itu tulang tah. Masih siap pita. Atur barisan. Oke. Jadi songoni mah dihamu tulang nami. Tulang nami situ orang si bayi sabut dina tu nami om. Om mana pertikian di hamu tulang, hobar dia keruhut, nanain pasatu pasu-pasu, tuhami akka pinok permon. Alani tulang rade mahamu di si, asa ubat kami pas jauh-jauh nai. Amang nama lo, alana yang rongana tulang nami, si bersabut dina toto namel, bama jomang pas jauh-jauh nai. Pajulah murah tulang, saji akad tulangan. Tabajulu. Iya. Tetap tulang. Ada tori pasal tulang adon ya. Ada di Pasoro tulang, dari Tabajulu, Tabajulu. Songono namang boru. Manang nabo HP panggoramu na tuhami. Asa sasain na sa lusong yas duri. Asa buhay niyan hami. Diaka tulangmu akapung muna. Naparzulu peparan pung nami nasian samosir suang songoni na tinggal di hutaon asarap hadir hitanya di tongani alaman ni beret tadi pertikianol pemurota. Jadi napa dua orang boru alahamido tulang panabut hamitong bona tulang laos hami bonaniar di pangidorohan amin yang namang boru laos seheli masuk banyak kami
Nyatulu yang boro. Gabi tulang. Lasuruhan nami. Oh lo. Jadi bolo adong pe akarobong addo pe boy mata bazulu amang na tua asa muat kita saluhuna. Jadi dipanggil hami sahalinari di poparan punami di poparan putta situ morang si pituama nadong di ingananon boru bere asa rap jongjok kita di sun amang diak kadaina do diak kaboru bere nami pajolo hamu mana tulang pajolo hamu si ado ingananon marhaliang iya unang gabi idalan isari be sudai ba iya luas sudah besok Marsuara kita apa? Poparna putta na rongan non. Dos merata mah. Mauliate ma di debata, mauliate ma di hita saluhuna. Suang songoni di hamu borunami berenami, terlumobi di hamu akka mangboronami akka namarhamaranggi. Dengan zala uli ulaonon alani hamu akamang boronami akkana marhamaranggi boy jagar amang boronami om martongani alaman tong do amang boru di alani akkapabenamu jadi di sialani hami atas nama tulang ni berenamion madok mauliate tu hamu amang boronami akkana marhamaranggi jadi di partikiano amang boru hami tulang ni berenamion naro siang samosir suang songoni dohot akka tulangmu na tinggal di ngananon rodo hami songon na pazagarhon di pertuaun ni amang boro namion jadi di sialani mang boru takas do naong padupak boy hita taringot tu si bonon nami di sona mang boru di bok kami do songon rudang-rudang na zagar na di atasna marhitehon sanggar didok na tua-tua mang baru tu sanggar mel na tong aporek tu lobang matong sa tua marhite partuaw ni mang baru na miyawan say sinur matong pahapahanan muna say gabi matong na niula muna suang songoni ng silijuang asa lomak matong silijuang lomak song binabuan manang tu dia hamu akka bang boro nami terlumo bipaparan mang boro nami on saya tu si matong dapotan akka pasalongan jadi di partikianon di wak kami rap dohot namar ludu tag yang nami matong ture bata di partuan mang boro nami on saluhu nak kana pudian na asa marludu mari hamu bertagabe marludu berita horas hamoraun terlumobi nang diakka hazol maun di sialani mang borumu dipanggil dorohanami naik pasahaton nami ma rudang-rudang nazagar tuhamu amang boro nami suang songoni laos sibuanon nami saluhu nakara tulangmu tuhamu na buhamang boro mangaradi bamu gabi tulang mauliate par musik nami Gabi apa gabi? takas donang nang dia do pamuna hami na marhula-hula boru situ morang rapdo sinaga ima di siala partuan ni amang boru namion di partikiano di bawah kami rudang nazagar marhite partuan ni amang boru namion saya tudolok matok perbuluan tutarua martong pertanggalan dapok mana di luar di amak kamang boru namion suang songoni ma akanang jinalahan asa takas coba namang boru musik munai
Dihamu amang boro nami Gabi tulong. hame akka tulangmu do na tulangmu gok jalalas rohanami di penyambutan muna di pertikyanon binardo hamu saluhukna di akka mang boro nami terlumubi di poparan ni amang boro nami nang bostang di pertikyanon ditabani mang boru nang pinasatami songone may namarludu suang songoni do boras napir takas do di boto hami
uli dengan ulaunon pinature-ture ni hamu akamang boronami akkana marhamaranggi disialani adong dotong dipatu pahami satadok boraspir tuhamu amang boronami na marhamaranggi ala ada dodok ruhu to namang boru calo hamu mah gabe tulang pasal martabak kana uli Nyoma boraspir dihita hahanggi ni bona hasutonon. Nyoma boraspir tuhamu borunami berenami boruni sipituama suang songoni boruni sirazaparde do bere los mencakup mon tu borunami didok na tua-tua tagad do napura dosiat tagad ulus dong kosa sodi hami razani hula-hulmu akatulangmu bangulusi badan alayang go bangulusi tordimu amat tadi batado di pertikianon songon nama dabbai dalan di pasu-pasu nami di patu pahami do ulus sigajang rabu tuhamu amang boro nami terlumubi tu peparan ni amang boru dong jumulu borhaton jadi perzulu di pasahatami sian tulang ma amang boru songon padohan nami nak kaning molo hasong-songan nami tulang bona tulang do bonani ari jadi asa siap-siap hamu amang boru nami terlumubi peperan ni amang boron ala takas di boto hami tubuh ni amang boron dua anak dua boru sadabema nasida namang ihuk muse sadama tu pahopu sibuan goar panggoaran namang ihuk muse persanggomam mai tu pahopu si anak persanggomam mamuse tu pahopu siap boru maruduk muse ala takas di boto hami sia amang boru namion namar tidodohon doho ibotona berarti na walunai opak mayanak opak boru sadabema nasida jadi persanggomam mamuse tu bapa ni amang boru namion namar tidodohon persanggomam mamuse tu naboru ni amang boru namion baru muse persanggomam mamuse tu opung nemang boru namion namar tidodohon suang songoni nang ibotona jadi manabay amang boru songon mula hulak songon namang usabotohon ala takas dengan uli ulaunon pinature-ture ni akkana tua-tua sahak manosada tu panuturuni ulaunon songoni mamang boru naboi patu pahami songon sikak ni tulang di persorma tuan ni amang boron bawang boru gabe horas mola tema tulang ngana uli na dinggap padohami alai do raku aset turboi bagaan lor takas dia kapajoloanna buari tulang majo perjolo aset turhaturkon jong sondiku ya sono patabayan anak kasiat dangi dang na mangajari ho anak kasiat asa simpel do non ape hono tuluson gorama ulusi do halak na nalah mga peon asa toro tujuluna songoni batabay gabe na tua-tua jadi hitape peparannya putah dos marhata tubuhnya mang boron na opat jojo kamu jual dua anak dua boru iya tertujuh lo mau marjojo siakangan sipai dua sipai dulu terus opat masih sadana dua naik baik namang permusin naik lunga opat ai di dua naik ya boru baik namang boru iya dua opat ya lihat tuh. Dia tuh
nami. Iya. Tobat. Iya. Baba ni Abang Bor Nation. Babana nomor dulu. Oh, Baba nomor dulu. Babana. Nomor dulu Babana. Persen Bamba. Babana. Suara na imot. Kaporo ni Abang Bor Nation. Baba nomor dulu. Naporu di Babanda. Baba ni natutong pinagparna. Nomor dulu. Unang dodo aku kumpara ni Babanda. Unang dodo. Doho naporuna. Naporu natutong. Naporuna. Opa, Baba nomor dulu. Naporuna. Naporu ni Babanda. Oido. Oyana pedang Bor. Opung memang Bor. Opungna. Opung memang Bor. Opungna nomor dulu. Opung nomor dulu. Ya. Suara na imot ora. Di botol yang punga. Apeo kita. Una mano turi udah orang nggak? Una mano turi. Nama dulu. Iya. Oke. Nama dulu. Ya. Jangan joko. Pasang atau Bor? Songono namang Bor. Gabe itu lah. Manang nabo HP lagi na marhula-hula baru marna sila do manang na adong na horak sempurna. Oh, lo tuh lah. Buha mang Boro sukuron nami do hamu bolo adong dope nasoris rede do hamek katulang mo Ngahira si kok berat tuh lah. Masih kok bede. masih kobe Enggak. Tak, pos ram tuh lah. masih kobe mah Ate. Adong dope hitan yang mangigil dulos. Adong dope, bolo adong dope. Ready dope tulang tak? Adong dope? Iya. Lagi ada yang bertebak-tebak karena uli tulang. Omar Nini oh ima Idea karing dah ngarok be. ido tabona amang Boro idea nini nai Roboson oh lo Total niulosin. Ya, awal ini dah. Ya. Nah, jadi songoni mak. Ulak koson nari adik boha do piado. Ngabe ngasih kok be? kobe songono Orang tadi do tulang tak? oh lo songono namang Boro mang nabo HP torok do hamek katulang mo Jadi tulang. jadi bolo tumpe jolo sunan non sian bona tulang dok bona niari baru penno nasasahat tu Boro nami suang songoni do urus solong dus baru hate kamang Kau bona tulang do bete? ora tulang do pe Gabe tulang. Asyik ripula sih mana sudah. Jubolo bersetta bijo ang baruda. Gabe tulang. Olo laiku. Nomor tidur resido. Terok resida. Olo. Ala yang goda totong. Mga do pihami boda rogulaw. Holar pahupunami si hado. Jayu pasatami susada ulus tu pahupunami an. Gabe tulang gabe. Usah mama.
Pahopuna burjo, tujuh lo hamu tujuh lo. Pasama Bapak. Komerta dia kana burjo ini sarong pahopu hao. Anak na burjo. Baik musik ya, Mam. Baik musik. Baik mama. Padohan namin nak yang baru bolo taringok tulus solong suang songori doho boru nami paribani amang boru nami on jolo summa siap bona tulang doho bona niari jadi songono namang boru takas do dinatuari di poparan do punami namang dopi pakatayon yakana tua jadi adong tolu ulus siap bona tulang di rohanami dengan uli di hami pe tong mauli hamu mamanot tuhon tolu ulusi tu dia mahasa ton nonggor na tolu nang nehatamu nang tahatai gabe tulang jadi tersona teh tebu juru siroha tersona mak dihita kamu tolu ulusi tolu set tulang tak tolu naik ala tolu do tagulit molo bona tulang seniba tusok kamu sone bang Seret buru, seret bopu, wah, auli rata, asal margati dah. Jadi dos marohamu na cina macalo teh. Oke mak, asal mangga udah. Jadi tersongon matulang, taring udah kepacoloan nak. Saya manoni, tu anak ni na tu namion. Itu Roma tu son, tujuh lu. Nama ngapeon? Roma tu son. Saya me persako mamai, saya mamu saya tu boru nak. Abang ihu. Tujuh lu, boru. Saya emang baru. Tu Papuna. Barmusin nami. Alam mga penulos mahami siya po na tulang. Baik mana obar tu si. Gol. Mahobu. Lihat tu. Abang buru na burju. Gabe itulah. Hobar dia kana Maria Raja tadi na budari. Tolo. Lanjut mamu saya tu bonani area teh. Gabe itulah. Hita. Nasihat toba. Persero kamu tulu naik. Aturan abang baru matong na tului. Tong masuk di perjalanan teh. Tos sinak karing matong nggak sadar rohanami. Tulang. Memang bolo na budari, benar rokon na budari alai. Ini pinili na lumengkan. Na budari pesa benar na. Tong masuk di perjalanan. Alai, bang na sokon dia pe, ala dong di sot. Ala na terus bardal na salilingon, apalagi ang ikon. Sian na budari pe, sian si basabut do bona tulang ngarari be. Bolo bona nyari ngadong ison, alai bersebado satahi ta ahurang do na huboto bolo hita kada berkula. Sokon dia ulah terakhir benar sot. Asa dapat. Ala ada halaka pelibuan. Salah pita buan. Tok don yang kasih roh. Jadi songonom mayak kadia bakuna rosya pona pasugit. Abang na burju, abang na basah. Dibigi horo abang hatani akka. Hita na diso. Nian dia baho bar dia kamar dia raja na budari. Ngaradi sudi na setuba songonido hatani beretta tu hita. Jadi alusia bakku maringgan akan na diso. Satawi madi aparna minadi so mulai ate hasil sada do kita hamudo an alay ala kebetulan dipakatayon nasir ria raja taparade siat toba sude jadi masalah nadong pe disoku pikir udang beniandi
pugunia lamanok katate talajuk maju acara ton an makatai pehitan non hasiat dah masalah naradi sarupa do alaya di ria raja nabudari ngaradebi jadi songoni ba agi lunga be marsi bedo hatahi tado hatta sian toba lunga di bersedi kasida bolo tum pita bosanon las maratan nabi don ni nasida na tabuan bolo ibe inna nasida las marata kakayang gabi tal horas urut tu mama boy do tok pasatommu nasiani Taong berang betul lah. Artina lanong dibuat beneseno ni dang pola jadi masalah. Alaihu pikir pakatayon diri raja, pakatayon ni raja nong redisi toba minta maaf kan itu. Molo masalah natabuan hidup pangidu aku nak kiring di hawasiam. Danga dong bidam dot au sarupa do hita. Alai molope dus niroha dus sonari ngaradibi nasian hita bonani hari kupikir kami pe setuju do nendok kemi molo pe nasianoni pasahatomu tonggo dosi pasahat aparakuma Satabijo dihita saluhna Satabijolo dihita saluhna dihamuna jolo-jolo tubunani. Memang siapa motoan nan seredo hamuna siap bona pasugit ima hutata hutaurat takas doi huboto alai manang nasongo dia maharo di pakata yang muna di nama dia raja nabudari hami anggi doli muna kurang takas jadi naho maksud di si ala seredo poparannya putta apalagi mari hamuna si raja si hanami dos martahimuna songonari jadi songonari pe bahu bangido ma tuhuangi boharoham seno kita basat buat menang tu so dang se marsi jua kita joloni gelekton dang songoni artina inang rap mabad do hita unang istilah bekamuma itu mulai deh atong setabi matulang boda lusak ko saodik kalau boda lusan tulang nasa samosir sangat doha mo hitokkan alai mula pamoton nami sere doha mo nasa samosir dohot nadi hutaon nasa lilingon dito tulang alay dung marujung mabangon o pumarupa memang dagizon ay hutelebom may man songono na bang ay songon dia do nuay para pihak ni soal 20 tahun nahuboto bahulan si tumarang padde si bay sabut si tumarang padde puna tulang situ orang pade punani ari di kumatulangkan ido toho yang dia alai orang ibu toho isi takasana inna bang pumarupaon jadi di mata orang marupa di tulang molo si besabu do bona tulang ta parurat do inna alai molo bona nyari ama suryani do molo di jolo tong do saya nekalahi inna abango tuaw jema kana abang manggo kopi hami tu tulangon tulangon songoni do to kubat orang natuari songoni majo tonani opumaruba sian mulai ati ma lekku nang hatanami pe alai dang gabe songoni do konomu unang gabe bulahamu hami bedang nama bola dua beda asa justru nani do hupangidu tu aparakku nanti son buan maulusi hasiat tu son rapasatok kita dah para di mamang baru pasatan ni ulus no boka mulai tu buat kamu matu son mau lihat gabe horas lima sehari ni toba do ni derio tusok kita tusok nasa tabu
Jadi songorima nagabe majalo ulos sa tulangta. Nga sa daro hatta na kaning sa da mautu sa sananak sa boru do paupu. Tujuh mamu. Utusan sananak. Utusan sa boru. Ngasih biamu amang boro. Siapa hopu? Dia hopu serenai. Ulos itu luca. Nga? Serenai. Serenai itu hopu panggoaran. Lihat tuh emang udah. Iya, pajulu. Itu hopu panggoaran. Nah, download dunia. Ngara dia betulang. Tuh kajo. Amang pada nami. Asa ipasahat ulos nasihat tulang bonaniari ajo godang naulina dengkani asa saat lap neroha. Mauliate memang go si pitua mau bawa perude-rude jadi lasmar hamang boro iya luar biasa do itu anggo hami sisa ada lulu anak do sisa ada lulu boro gabe bolo tuh petak kaneng agak hami tersongoni do hami iya anggo sini dari rohanami satahi do sauloan gabe songono namang boro tekas di boto hami adong do boro nami namang ihut-ihut siya namang boro nami boru nami namang ihut-ihut boru tumora oh ujul kapariban di Pinopolo pe masosa tu iya patu pasar tujuh lo kamu boru niak katulang ton boru namang ihuton asang dia arong musim mang ihut julan nareo oh lo unang sora-sora iya pasahap mamang udah asa ide-ide nabutong oh lo ide-ide nabutong Zura-zura nama le. Ados marohata peperna putah ala ulus solong mana boa. Buk kamu surak nada. Total na. Itu sih don arang ku apa lebih. Nggak tahu kena tadi ya, hitungan nukta. Udah tiba tulang. Gabi emang baru. Anodri, dulu saya. Yo. Nana tuh. Nah, bain hatau. Sakita. Idea, soko. Jadi amang baru gabe raja nami asongoni horoa tikina dihami nasial lemil perjolo majo amat tamrin oh lo dia berena amat tamrin amat opung dia oh lo berenang sohudok kami guari uloson ngadiat tu si hobe tui botong idi botong dua cemak opat opati dal maju sarana aja oh no Ido
Ngai siya muna upat. Namalo nami. Lao mga pianulo sa amin tubere nami on. Bay majotu na upartusi. Bay mahita. Lihat tuh. Mau lihat emang baru ada orang sasa tulus solong sahak do buah nami tu hula ta tulang mangihut tulang ni rorobo ni nama dubuhon amang boron i masih marmata hula nami mai ala gudang akka kesibukan naulina dinggan bolo tumpe so sahat badanna anggota dina tongdo digonggop pita. Jadi di pasahat nasida sadama persanggoman tu anak ni amang boron sada tu boruna sada persanggoman tu saluhut pahopuna sada persanggoman tu amang boron namar tiluduhun sada persanggoman tu ibotoni amang boror lima ma jadi perjolo matu anakna baru tu berenami boru anakna dua anak yang boron dua baru tu boru nami berenami dua semamu persanggoman matu anak persanggoman tu boru jadi songono majo raja ulah oh lo tu ang boru takas deui molo diaka ruhuti kami besok baru tuh kamu udah name mulai sempurna tulang saat tulang nerubut kadang be pakai otak ngeturu do raja nami mau petu ngarong kasih las ramuna dia ke ari perpuri mah pasat tamu dia naik na tulu do na boisen terus niranami sian kami bona suhudon dot gabe bolosong ni yang borot kamu mana tulu iya pasang papu atau kamu anggur baru nah tulu sada dua tulu oh sada dua tulu iya oh lo dus marohata ala ulus solong manaon dus rohata kamang bolo tumpe pau pusi bonggoar ramajalo teh dus rohata di soma pau pusi bonggoar sisir pau pusi bonggoar apa peran putarong dope padohata molo pabayenan sisara pabayenan mahita alemang nabu hape di sodo hamu buru nami marsuara hamu buru nami ido jadi permusik nami ala toro do peran ni opung nami buru bere neng pasahatun lulus solong mahami tu peran emang buru nami on takas coba namang musiknya
Arong dope buru nami nga asa sudah ngabe Dusrata Ido buru nami sa matuhamu kamang bolosak kita ngabe sa matuhang Soni madihita boru ni tulang tahun boru lululata boru bere kalau begera ki kadai hasida do totong mulai doho bona tulang bona nari do surat iso esok kita oh dihita boru ni opung sibitu ama esok kita banunga boru bere roida Jaulah rohaku, dos surat tay semai tak makatai. Mula tema tulang, ala dilak kamu do tikki tuhame kageleng muna, boru bere. Bolo hai madokko nasi maruhani Tuhan. Totong madu suruhani amu kau laulai, pengen matu amu tulang do tulang. Jairo makatai mahita pariban. Arong doa tadi na tu madokkon. Urani ujutoni menuang pasar matuon ni natuon molo habut ni roa di hita tak ada dong ale makiri pida bay yaitu hamai bana tujuluna je haronami ala diara hokule hulatta do tulangok kami boru ibe bere hami tak do marningot udah honok kudu tu hamun ta tinggal honni bapat tahun na totok kita namar bariban biar pema lain marga Alaya ni boru ni tulang tahun inatta bahulala sadahita totong mereka memai dos maruhamuna ima tunun daring ni amat tahun dia mu petong dos maruhamuna marhamarangi asa boy totong marsogot dos hita marsi tugu-tuguan tulolo tutaruan jadi haroronami tung songoni penang narohami boru ibe bere adong dos ni rohanami digugoni tangia kami tung songon dia penon na boy bek kami kira mangurupi tangan muna bek kamu maya asim tu sira tong gitu gula asa songon idok na tua cititi masih gopa golang-golang pengaruhna neng Roma hami mamohol manabi amang boro nabion bawang boro do ning dohonomu gabe ma tulang disude akahata nauli do akahata pasu-pasu Anggap matutu macakot tot dinami nang bumi ma di berem na pinupusmon. Anggap ma tu akatiki neng roh. Totong hami mangido sen haha anggina buah kamu ditanyang muna asa dapat songonan nidok unai. Balitak pagabe nanti dajal tertuluan. Arni pinok parmama gabe morto toka sida mars pagabaloan. Martuani ma akara janami. Dinaung pinasa mo kapas-pasu. Roma hami pasato soba nami. Tu soni beda nami, manoba di amuka, rel tulang nami, hula nami salukna, dia amuna, ba unang manari tamu, seorang tanah batua, dari sudah purung, anak sesakop pelia, dari sudah ala si beno sesadia. Nah soni ma di amuna pariban nami, ala rapak doh kita hula hula tahun, rak ma kita marsoba tu hula tak, soni ma pangidon nami, di amuna pariban nami. Gabe jala horasang baru hita pekka hula jongsong mahita marsiaturan mahita kaino jongsong mahita mah jongsong mahita amang parmusik nami di dalam Roma nami pasato soba nami tu raja ni hula nami manang tulang nami pama godang nau partusi
di soni ma dihamuna tulang nami opung nami nang soni akan tulang nami tulang dinarohami pasahaton gugo nami pasahaton tuhamuna dalam nami mersoba kami mangiduma tuhamuna akatulang asa kamu kami pinok parmon di tangyang muna gabi nanula nami sinur kapapahan nami tuar sinur jurmaon asa bui ujagar senon patuaw nami mararupo kamu akatulang nami tulang na basa tusoni pe di haroro nami buat di tangyangmu asa tua katiki nengro boy ujagar pasaton nami asa dorong nami ma sonatan nama dua bakot do namar halto dulu na rupian bahor samu ketulang nami nama jalo lam tuga dana di kami nama kalian madu tuang baru amang baru na lagu di partikyanon lasroh nami saluhu na razani hula-hula muna didok na tua-tua ni hutur dakka-dakka akadik de ebeng-ebeng roha mo marsoba tu ada pon nami akarazani hula-hula muna huhut atong mardongan heteng atong amang baru tangyang nami maitok tu bebata sai gabi makanan hula muna sinur matong akapahanap-pahanam muna jalado honon nami matong atong na dok ni tua-tua asa horbos di kota duk matong namang gagat di topi robian horas mahami saluluhu na razani hula-hula muna na matsalo marlibat gada matong dihamu akaburu nami na mangalian jadi mang baru dos marohata gabi majalah horas dorang so usurata ala dihopar diaka ruhut na tahatai na maria raja wah jorta pasikok majoi barpe dirohakunya namang baru telanjut toma baru penona satasi kok langsung ate sampai biar kita pertikian dos meratak tang baru gabi majalah horas ala dos dorohata paparna putta laos kebetulan laos samudo na tua-tua nami na mga dupiak karaza di arena tuari na maria raza upasa matok kadamang hubul tio binay matok pun tupan wahatan bam masih tio los padumu matok tuan wahatan Songoni diamu pamusik nami, dinaro nama hula-hula nami, asabama godang na perti pejung-jung kita boru. Oh, langsung mabirakan yang baru nami.
Makatai mahita raja yang baru. Gabe emang. Diso di bawah kami do. Eme naolo marludu. Anggiat matutu marludu panggabean marludu parhorasan. Di hamura jan yang baru nami saluna suang songoni nang tinadikon nilai nami nang parjolo modingon. Ima tutu. Diso di bawah kami do bahul na bolon. Anggiat ma si dohono nami tu hamu tarlumobi ma tu bere nami. Amat cerdas maingna amarina. Naing merlas basliroha ho bere doho narina. Mengaju akatino dohomu tu jolan narion. Nabarisihon di bagasat tikion di bok kami do sanggar. Di dok hatana tua atas sanggar ma aporik tulobang ma satua. Gawe na niula sinur na pinahan mangomo ma pertiga-tiga dalah horas ma pardalad-dalan. Dison di bawah kami do do warnian ada teh sili juang asal loma sili juang loma so binaboan tu dia beham mangalaka pinopar ni amang baru namion saya tu sima dapota pasamotan di lo hatana tua sadakan niara tanggo pinareta iton di hamu sadu na pinopar ni lain namion tu dia beham mangalaka saya sitok kama panahik na iton di bok kami do harbu epir di dohatan na tua sapir maharato pining mamo harato tobu pirma di hamu tot dimeringin horas maton di matobu di hamu na malonami asau pasah kami jalan huliat to kami eme na olo barludo harbu epir baik ma na ho bartusi asa di pasah kami jalan dilihat to kami baik mama kami Jadi makatai mahita raja yang baru. Gabe emang.
ala nong pasatami nalo marludu do harbe pir di basa tikion ang siap matutu jagaru lauta tujulan narion di budian ni kerajaan yang baru nami tuak kapinok parna asa mardalme sonak kalaki jala satahi saoloan sapikiran nasida manarihon akka nguru siapari di haroro nami kerajaan yang baru sesuai itu nama ria raja nabodari pasahaton nami medison perjulu majalohami hula-hulamu marga ginting baru pasahtaman non tu tulang nami marga sebiring napatuluhon tu hula-hula na maranggi marga simbolo nate somanido subbanna jadi marhiteima hupasa matuho poang asa homa masege dadan di pasu-pasu na tabuan di basa tikion ia godangna jadi somani memang buruh kubok kami do disut 20 saya ulos jadi hasahatanna langsung merbaris na pasahaton merbaris na hona jowono nete iya oke gurama opak ma tubuni amang boru namio 2 ma anak 2 boru itu tertuju lo mahamu iya 2 anak 2 boru om maju pasahat no paton obat talak obat jawab satu atop dia salah naik saya ada 2 dulu oh wah nggak martuju-tuju obat martuju-tuju obat nungga obat 2 nasun obat maju 2 na di budi raja 2 boru 2 anak obat maju satu saya ada 2 dulu tujuh saya naik salah naik tujuh nunga tu boru ngasahat bebar dopak kan dang lebih sana saya naik asal bulu si kopi oh pagati otuson iya lo marhosi kamu jadi songan hatani pasu-pasuan si tempe tua may perlingguman di deke nama mo debata masih lewat tua di hamuna na tinading ni amang buru namanya saya totong mahamu jamot di paroro pasahat wah baik musik ni hopartusi tarik jo tarik Walu jadi songonima ala nong sikot tubuni amang boru namion sia mana marang gihalakon jadi walu ma hamu ma mangajari nda walui opak naya anak na borum tolu boru jadi hamu ma mangajari pasahat to kuson walu nai asa dapok sudi iya tinggal mau walu naik iya do ibotona matto anak nasuruh kamu perwakilan lah iya oke jadi romamu 7 romamu iya walu naik nak kaning walu naik tapi ibotona perwakilan nak kapino parna ma piga nak kaning walu tabba piga ibotona nak kaning obat 12 walu iya anak nabi bodoh mana papu nabi bodoh leokili saya ada 2 tolu obat 5 saya ada halako saya ada zon si raja gugu pargomi maul hojo wabba nunga apa suaru saya ada 2 3
Itu walu ya. Apa sebab barengnya? Jadi songonima dihamura jadi pamuron nami. Dilo tanah dua ador haluka tugu lobu ador hatiti tugu ni horbo. Nang maham sari matua. Patugu tugu ni pawapu. Satu menamar nini. Sak namar dono. Musik. Apehon. Baik godangi. Hey. Jadi persediaan ini nang opat ulos. Jadi hujau hamu roda pahopu pangguaran. Roma tu so pahopu pangguaran. Ya, tujolo pangguaran. Pahopu tubuni amanialdi kupulam mai sude. Amanialbi. Pahopu tubuni boru siakangan. Tubuni boru siakangan. Pungu masude. Pahopu tubuni boru sianggian. Pungu masude. Opat pas. Obat. Oke, ngasih be. Jadi do dihamu pahopu nami. Dihamu di bagasa parsikolado PT. Hamar tangiang tua materi bata. Parsikolado be. Anggia di pasu-pasu di bata dihamu akabisu. Ditabai dihamu hamalon. Aboha. Agak berepot. Ngapas nak kani ngobat. Gua ada. Jadi asa patas maroha hamuate songor raja salomo posodo ahari pangido raja salomo dakamalon habis tarat do habis sukon do patas maroha neng patas samuate jadi dono nami matong songon hatan natua nama dokon asai main sitabatua parlingo man si borok amatan bataro si tua lunamu di parorot madudu. Mau lihat Sediahon ni nang opak Joyce. Tor pasahat jo pak jolo tuna pasahaton. Joyce jowok kuda tu paparan ni namar hamarangi. Dapat rohamulun wangi teh. Molo bapa namar hamarangi naik kombe. Paparanna utusan saya damai Persako mamai tujulah muda suramuna siap bapak namar hamarangi tu paparan ni boru sudah boru na tolui utusan masada tu si utusan tujulah muda suramuna naborunai paparan ni naborunai utusan ma tu si do suramuna naborunion ada program dona tubuh di naboruna manang parlay parira manang iya oh lo do suramuna iya masih 77 saya ada ngadong isi boru nakis saya ada baju hamu hamu namar hamarangki bapak anak-anak iya persako mas ya boruna baru lanjut tu
Opung artina oputogi saya matu sudi. Oh pinoparna. Manang tua mani one saya matu sudi. Iya. Maju ke depan. Tolu. Baru Tunini, Nini. Oh. Iya. Ngapain? Ngapain apa sih obat? Nakoi. Jadi mariate mak lah penon nami nama ulos nagajang asang dia gajang umur muate didok hatana dua nama do asa bagas aik ni sumur gajang aik ni bodar asa si gajang umur mahamu doho si toro pinopar baru kita Jadi sungoni mamang burung pasik kompon dengan ulaunon na pinadinggan ni parhata ng parsinabul. Roma hamuamang. Sabar juru aja. Kalau menunggu ada persiapan. Ulos si Toro Rabo. Ketua saya ada jolo. Itu dia. Narong do gerak nanangi terus. Roma huamang amang boru. Raja ipature-ture ho ulau. Raja soko kedua. Roma huamang. Adong dari zona surau saja. Arno pe berganti nomor. Keluar nomor 1 masuk nomor 5 Arno pe. Tepat jadi tesun. Udah timah ada jadi dulu lah. Kata hamba. Jadi songoni memang boru mau lihat tema di Tuhan. Allah hubereng nama muka saat mengunjungi di parujung ngoluan ni amang boru namion manang hela namion iba ture-ture hamudo dinggan jedo honok kuma pasu-pasu amang asanggiat Tuhani manupako pasu-pasuna tuhamuna baliga mainin na pagabi na tinabotabuan arimu na marhamaranggi magabi ala totong dohamu masih pauloloan Gema tutulong bayan mang musik dai musik lihat tuh opera mau lihat nih mau lihat deh Udah tiba dosro hatta manang nalanjuk ma ulos solong nami hamulo sukuno nami rajani yang baru nami asa sada tuh siahakan tulang runak kan ima te dosro hatta ulos sorong ma lamune hudara ini mah lah unang gawe muda anak kalau si kok masa kamu baru saat jadi upasa mah tuh puang hataon alei ulos solong Aino tadana nagudak kita. Jadi dia surata isi majalah ulos solong. Bawa pura tong baru surah buru bagati. Hasahatan di ulos solong. Baru bagati nak kaning pahopu. Hasahatan di ulos solong. Ban mapung ban. Ay basa marsuali hamu. Songonon akadongat tubuh. On ulos solong do peon. Ala adongan non hula-hula pangulian. Lo majo sai ulos solongon. Saha matu pangulianan non. Dungi saha manotu boru saha tu hula-hula sepiring. Ada borham nuain asa marciatusan. Hatahon hatasi hatahon. Jadi soni mah diamu rajani wong Brunami di liga-liga tutu. Di son arong do
Song nina dua-dua. Asal dirok ketutukan. Duwina itang-itang di pada tangi-tangan. Martabata berokah hinahuli. Totok kita masih tangiangan. Jadi opera jadi emang boru. Disuruh rohami di napasaton. Ulus solong sian gokon ni dongat tubuh namion. Ima ula-ula munon dihami namar dongat tubuh. Jadi dohor masong nina dua-dua. Asa tubuh mena sanggar di dolok, saya tubuh madiamu anak do boru na jagar jala si oloi boda, jala si bertubuh. So ini masih ron nami rejane wong boru. Ope nama lo nami, aso pasat. Mus namion, baik kauma musik na opartusi. Mangalak hata kami satok itu boru nami bere nami. Bohado seni rohata tapasahap majalo tu sebiring manang dangan nomai. Boy mardo si roha nomai di napanak kokoni do pasatot tadeketa. Olo dos marohate wala pami johata tu tulang nami sebiring ate dihitan marhamrangi hula-hula pangodian. Jadi songoni ma dihamu na perkelengon na markasinaga. Gabi mo. Langsung ison na ma dot hula-hula pangulian yakka hamu na kada maranggi. Yeah. Jadi doton. Sesuai itu pakkatayo mang na Maria Raja Budari Allah ni tulu rin hamu. Jadi tulu do libok kami. Gabi. Dia pangatur nian nongan akka manggoro mana mangatur koni. Gabi. Ayo panggil aku. Molo atu leki kona ma langsung mangulos. Oh boy. Ido tikosna. Jadi na dua naik dos marohamuna. Jadi mak, saya matu zuhud. Nakaning kau langsung nasi dia mau ulos satu geleng nak. Tujuh lemahamu. Saya naik tu boru nama teh. Tu boru baru disuruh hamu. Ya nak kau nak tuan. Tu boru nak. Baru suruh hamu, hamu karena boru nami. Oke, ya pas itu lu sih. Jadi songonima le na urju. Sahat do gokomi tua di desa rohani. Sadok na songor dia pe leku. Ala dulu do pakkatya ni mahita na Maria Raja na Budari. Songor dia pe ulos na nilen nami ba tuhatay matotong na manabay kapasupaso na tuhita sa loob na sido bolti mahami tuha mo na pagkalingon nami bahuli ade ba musik na lihat tuh iya lihat tuh Wadah.
sabar maju boru satok kinarya teh. Upasatama tu tulang tamarga sebiring. Tulang narobot sebiring margana. Maju ke depan. Iya, laksanakan sesuai konsep. Lai, jadi rodo ami son. Tulang muna salion joniku alana tikini tulang marga giting. Kalau boha-boha marsogot. Kamu main sinna. Sebetulnya au pe tulakku dohamu anggo salion boha wenon. Oh lo, terima doha misimu. Jadi di sana dong buat kami ulos tolu parpeakna sada matuhamu anak ni amang boru namion. Sada tu anak. Sada tu boruna, sada tu pahopu penggoa. Ya tertuju lo mahamu. Siano mah ita siano ala siano doro katulang kau. Sombason, sudah sida, tu sombason. Utusan sian anak. Tujuh lo, maju ke depan. Siap boru. Main laguna biring manggisi. Apa maju, sabar jo. Tulah. Iba peno biring manggisi lo kan. Boru. Pahopu. Siap pahopu dos orang mau jalan serenai. Oh nggak be, pas betul. Oke. Pindo laguna. Ya, oke. Mulai. Oke, ya, satu. Parele. Ya, lihat dong. Ya. Ya, oke ya. Ya, terus. Terima kasih. Kurang leling bah, biring manggis na iya teh. Kurang leling. Ada mamereng waktu kita teh. Kita di partikia. Jadi songoni mamang baru. Anak nido pena terboy terbaik kami dalam nami mama sumasu marhiti yang tangeng nami sanama teri bata tuhamu terlumobi matu pinoparni raja yang boro namion. Ba, udutan nami mah pasatama jolo tu boru teh asa songon nasikop. Gabi emang. Boru bere ibe bere maju ke depan. Baik kamu atau ti tanggauran di badan utangguan bibir ni hirang naik baik kamu tanggoin dah tanggo udah buat dosa sang Setabi matutu di luluan nama rabuk ni roha tutong dohita madak mulai tuhani alai dile dohita hai paso satu sadarion dison hamiro sian boru bereni hula-hula tai mamarga simbol sembiring sembiring tingani dungot isu sadia pe na boy terbaik kami songol gatini keras bunga nami namang rupi abu pariban nami ba las marohamuna songonin niro inna matu marohon nami dang sudah inna pudung godong dang sudah inna balia angurang sako jadi pudung dang sudah inna uhum nang peso sadia si benar nami duduk mana deh nami asal pasal tami si diluan di tangan nami on baik majolo musiknya kasihnya seperti sungai. Oh mengalir ya silahkan.
do doho namu borui. Ulah ni imain narohan nami siap kami baru mu amang hula-hula nami. Siap baru siap biring. Adong do ben. Oh, pasal tuamu. Oh. Asa tarida do isi do na jambar mulia nonna. Aku so tarida do nan lenon na jambar. Ala itu gilo tulang tesebiring hamyak kaboruna. Atung songoni pemangurupi tangam mudena las maruham. Alai boto hodo torok sopi ke ham boruni hula-hula tai. Oh, mertuju. Agu gimana? Kemari dong. Bayan musikna. Oh, kalau lamar musik. Oke ya. Gimana? Hebat. Jadi songoni mama raja yang baru. Gudang dope ni sidohonon nami. Alai hupasa matuhamu arong dope sidohonon mutuhami. Gudang dope amang. Gudang dope. Oh iya. Tuhami. Asal hupasa tuhamu. Jadi songoni ma di hamuna hula-hula nami. Giting mergana. Songoni ma di hula-hula pangulian di Bapak Nabi Martino Dokon. Si bolong mergana do ditulang do robot. Sembiring margana nang disude rombongan di hula-hulata marhitekon ulam di damangon di hamuaka pariban nami mulai tema di Tuhan mulai tema nang di hamuna saluna takas doi raja dari dari hata kapasu-pasuan no penasa munai tarlumowi ma di yang muna anggiaknya manorus sahat tuaka pertodio tu badan yakka pinok permon patu duhon lah sorwa nami majakot di haramuna las mangauhon akka pasupasui noaing pe raja nami asa roha mi marsoba turbamuna mangarade ma hamudisi asa juppa so padon nama tua nama dokon asa juppa na pudung di bonani palia dang sudat adat do pasahaton turaja ni tutur niba molo pe pampenan na surya noaing pe raja nami mangarade ma hamudisi las mangarade ma hita bona hasuhuton alai tersokono pengirun nami di hawa kapariban nami saudara mahita son lama nobah hula-hulan oh ido teh ido dah alai tanggoni bibir ni hirangia teh ido oh lo ido tanggoni bibir ni hirang pas di bah ngabir di hawa mang minuman iman notu hamu ate si tio-tioi gabe udah baris dua mas tembah kita baris dua asal jalan kodang baris dua amang nama lo nami asaro hami manoba sudia kahula-hula namion bay maju amang godang na bertusi ya
Udah tima, hula. Jadi melihat emak rohamu marsoba tu jolo nami di bahasa tekio pasang apok kami di dok hatana tua ni hutur dakarak kamada bu ebeng di soro roham marsoba totong mardongak kebeng totong marbunga jadalas rohanami asi maruhani amat tadi bata tutu mertangi yang hamid tu amat tadi bata di nang pinadah mana tu hamu akadat dana ibu-ibu magorang mai jara dia ka persikola totong marilean aka habisukot tunasira asa marhati habisukon bagai bewi martabat balas ni rata tujulan narion didok hatanda tua na bedok asa bagotido na marhal to dolo na marobean nunga hors behame majaro sobani humunai tu hipas nama pergelengon nami nama ngalean seperti mana yang baru gabe majalah horas marjoni ada orang setahu duti dia ka naung tahatai nabodari jumul majo pasak majo tusibolon babe nona ta jahai giting pasak majo lo tu giting oh lo sesuai tu nabodari nang tahatai oh lo tu giting ai dia nak karinga ahon na rokon giting awas habisi hula si bolon mama jo sampai tua giting mama saya hula pangolian si bolon jalo nah si bolon dangi dope na tua wido noni ada kuat tu cita ido baru tu si piring tulang na robot si piring jadi soni mah dia mah kaula nami giting doh si bolon na soni si piring tu soni pe dan nami marsoba tu amuna anggia mah totong bo kamu kami tangang muna asa tutikin yang ro boy ucagar senon pasawah nami las marjoni mah dia amuna raja di hula nami ninang takas tatai nabudari
Di lana tak mahamu tongan bagas nami. Nuang pe pasama jo ruhut ni pertakohon tu hula-hula giting. Baik, belga baik. Pertakohon. Giting. Tu giting. Dia mah, dos dia noni. Jahau nami do noni jago. Airo. Olo. Lasoni mah diamuna raja ni hula-hula nami. Dimulai maju persatu kami dia karut. Mau latih mari tuan, mau latih menang diamuna. Akar raja ni hula-hula. Dinang takas samu. Kita nama sepeloloat di bagas tikion. Dinang takok kamu tuangan di bagas. Tusoni beda dan nami. Mengarupiamu akar raja nami. Atas son dokon nama ratan nabi dua mandok babakok nama alto dulu nama berubah bahor semua nama jaro susoni nama ngalian jadi adong sidoh non nami raja ni ang baru on nama takok na on nama sude on nama tutu na doh lakok na do isi na ini nama Pak istilahnya takok na doh ini isi mah baru malah tung mangido tanggo amu nang mangido kusidak manhudo sadok pertu tongkin nama oh ido na hodok kon ay mana do ibe marsuk kuda jadi mak raja yang baru alamat masai torok doang peparan yo punami si raja parnai nadong di subanon do narosian kawat jahit semedan do na sepadasada bay majodo tusiba raja nami hula-hula nami upasada ame ma alai amu mabagi nanon alama ketiko kita sabu dapat tu sudiruti bama belgama ban sabu jubba sadama ban oh sadama ban pasama tu nama katai ma ban bodo bagi non agat dijon ba jotik nai ido oh jadi sama ni mak ala marboru do hamdo marbere totong mabai sada tuci ido boru bere ni si giting mergana do boru bere ni si giting si biring olo pasana masude mama jo tu boru bere ni parna do berena giting mergana baru olo tutulang muna ma payigilu kamu si piring nga sahab jadi tutulang na martulang do kami oh ibu kami si piring mergana ipayutiyo do kami akaberena wah raja nami ngasih kobe jadi alamarna tua-tua do nabodari dai saksi honda tua-tua di oh dang boy dang saksi honda tua-tua gora ma tong sahak me jadi roha alang ma lewat pertikion bae ma nasika-sikane raja ni hula-hula oh enggak sahak be jadi songoni mak paniko biar teh ala nang selesai di alamat do nang petak kok tujabu hatat tanda budari asado honong matong tuhamu raja yang baru nami saluhu napani hata panipuli asa harbanga do dolat tuhuta tangga do dolat tujabu sudekah hata paswatu hata naudin nang penasa nami apuhamu mai martong adi jabu matutu pasatama tuhamu di las hasata nima pagirama kerajaan ula-ula inamangani mate pasaton namen no si bobono nami dang son ate songoni ma la sonari ma pasaton nami ba selesai jalur dong satabi raja di Sibolon adong do partikian di Parmanganon di sina sida majo pinggap panganan di si pasahaton asa baga ada tido ulaun pita mahasahatani amang permusik nami binuai tio binatu panuhata bay mas si tio las padomu matu hata-hatan Horas
Pangidon nami alam merek kita di pertikian on gue banyak kamu sada permasuk muna sehali Roma yak kamu ima pangidon nami raja nami alai betak pesongoni marsuara mamu alanai doa padita 1,5 kosaha di gereja non jadi mau lihat mamang buru huboto hamilo sasitong nanggo tarap di hula-hula pangolian ima situ morang marbun anggo sibolon nung anak kaning ijak ko nate mendahului baik jadi molo hami pangiduan nami siapa para no punami situ morang sipitu ama dua anak kaning hula-hula pangolian situ morang patoluhon hula-hula naposo situ morang pangiduan nami emang baru pangiduan nami majauh baik kami sahali masuk mahami hula-hula pangolian na dua do hula-hula pangolian na poso ima situ morang ima hata nami jolo tolu alai setiap jo amang andorang sehujak ko kami dia muna hula-hula nami siturus hula-hula nami marbun nang songoni nang hula-hula nami siturus ala songoni pertikian sadado nuan solas tumorang di bawah satikon moro tumpe marsi juluani rap macalo pas-pas hami do tang yang munai ka raja nami hula-hula nami sitorus do tulang nami marbun alai sono namang boro horasat dagiling niba hamu benak kaning madoko mangida pertikian molodos roha do hula-hula marbun do sitorus sahili masuk pe hami olo do baik pada bawa mamang marbun jadi itu tuh masuk mahami doh situ morang amanah bapak martino doa hula-hula nama ramarangki menurut panguliuk dari not gula gila dia semerata cowok dok betul dengan tubuhan asal golas dengan tubuhan jadi dihita marbun asaritama hita jujuranon boru do berena hula-hula ni pergelengonon sitorus wah bersuara hamu oleh kami majo jadi kami masalah horas di hamu namang purnami berkasinaga ala sahari masuk mapang idom muna tuhami hula-hula na poso mana hula persiap sitorus jadi sokoni madi hitana terlumui madi di tahun apara si doli apung doli do bere boru ibe bere ala nong rogo orang yang beruta asa sahari masuk mahita apara si doli mau lihat jadi oke asal lahorona mah ka hula-hula nami langsung bata pasana tebuanan jadi samar siaturak kita terlumobi hita paparan putas tumorang hula-hula pangolian ni pergelengotos si tumorang marsiboto dorahita isi siakangan iman not dijolo mangihuk mahami tong do si tumorang la sudu menong di budina situ morong hula-hula na poso baru marbun baru sitorus ngah gawe amang baru ngara deh hami amang parusi nami di nalahoro nama hula-hula nami asaro kami manoba-noba manang majakon hula-hula nami bama gojang nomor tusi baik mga panang muna
marasiko be tapasaat harbu pirna tabuan akahatan naului dohot ulus trok rapu telanuai pe amang baru walau siap kami tulang muna situ orang takas sesuai doh pakatan nabu dari tulu jadi di lalaroha angko na mengaturhon kamu mengaturhon asapiak tu hapiakan nasong ini masih doron nami tu amuna jadi Roma otoson nang udah ala nasib para sialam di Jolo masyarakat berjalo di masjid muda rata baru tu baru tu suhu pasaton inang udah sinata anakna merus roha muna dua jadi ini napa dua hon merus roha mu akai nong nami nga masih tulisan boru di tanah masude boru salah baru hatta lah dulu dulu ay godak tuai laut terus roha masih ben nasaut boru ya Pajul. Oh matu tubuh risuk bau anak sekangan serena enak kaning no boru tusok ko nang udah mahoison sem jadi maulate ma di duhata maulate manang di hamuna akan naboru nami akan naboru niat di pangidorohan nami ikut sudi do hamu dapota akan mang baru bolo tukpe siados ni rohatai molo pas-paswi narap do hamu sudi dapota pinopar ni akan mang baru nami onate alai melutuk pinatulun nagabi majalo siados ni rohatai sengkiak matangi tu hatta joloi ma aka pangiduata tu akatik kina marihu asa do horon nami ma songon nedo tua asoda ador haduka matangko borotan ni lobu ador hati timai tangko borotan ni horbo nang mahamu saluna kamang boro nami satu asa rumah tua satu nomor ini sapat tu nomor non di bagai section upa 25 akamang baru asa balik tengah bagabe nanti na botaboan udah hami saluna kamu amang boro nami badakta matok pada udah otorita matok marsi gonggoman asal ibaga sa tikyon pasatun nami maulo si torok rabi perhitian ni pasu-pasu nami itu hamuna akamang boru nami asa sama solu sama tubutian nunga saat ulau sorma dua ni amang boru nami on saluhun na mahita sama tok panggabian sama tok tu para horasan oni masih don nami apok kamu musik las kamu buat turun buat itu orang tuh kita nama giliran nama jadi asa sipel mana terbuat tiap persiapan ngaya turun nama ngapehon jadi songoni mari hamu namang boru nami lain nami di haroro namion naing sian hula pangulian ni hamu namaraha maranggi lain namion ima haroro nami sian opu marupa molo di haroro namion sasitong na naing poholon nami di sudi katubuni akan lain namion mabereng di pertikian asal kui saya sapa masalah jadi pengiduan nami itu Tuhan asa dilihat di hamuna hasadaun di hamuna tarap nilai nami di pinoper nilai nami saluhna unang adong bepar bulat tak tujuan nerion maila doha mi selak tulangmu akmo molo berek kudang bui terkuda alai marhitehon siap parujung ngoluon parsarma tuwa nilai namion sai masudi diak kabar bulatan akah sedau manuli hamu diak kapinoparna molo ngasada hamuna pinopar ni akalai nami maranggi
hasangapun yak tulang muna may dakolak kami tulang muna marbun tulang muna si tumorangon. Jadi di dok na tua-tua gala-gala si telukin na teluk berdagul-dagul. Mula tungadong kahurangan di antara ni hamu nomor hamaranggi nomor keluarga. Mertangnya kamu tutuhan di bata mengapul-apul. Tutu. Haroro namion noing holan pasaton puda do tangi yang merhite pasu-pasu do. Mula sa majak daging dang majak ko pertodion. Atong aku kamu di bagasar rohamuna. Puda ni hami tulangmu. Dakola puda ni situ morangon marbu pera hidup puda nan nong tohamuna. Jadi nahodok di situ kaberekku nang kai beberekku. Anggia mamarhite tang yang nami jumpa di hamu hasadaun asa songon hatan nama tua nama dok kembali ke pagabe nanti nabot abuan asa arimu gawe pangiduan nami katulangmu tak kasamu bersifau loloan tutu asa pinat ko kujur di tau pinita pian molo di jakok kamu podan itu lang muna tu dia hamu laka da bota persaulian tutu jadi merhite iman wai di harora namion di dalam nitang yang nami nang dalam di pasu-pasu nami pas haton nami ma ulus nagajang setorok rabu tuhamuna akad na tinading ni lain namion amang boru sinaga nakit dido hahadolikon di pertubu di pertuturan ni pangulian atur kamu main na anggo permisi macam amang boru aku cuma ngatur rohon gabe sada maun tu ibotokku nang leko pumaru baro paparan na sude do ibatona asa marsada halakon sada maon tu ya nakon nilai namion sada tu boru nilai namion tulu kan amang boru ido ima pengen nami enak toras muda kisuna teh pasahak matonak tidak iya sono mai le amanya harta sekanganan atuk pe ulus nagajang agak ucap ubah kami saya ada kamu isun saya dapat jalok kamu na dua baru saya dapat jaluan na duon geser ada masalah hi anggorohan amihan ka saya dewi doh munalai sungan lima pertikian isabur ipotomokan nasabiha naik oke atur bang namanya pen ulus tu beretaon na parjulu bolo tu bereon pino perni opo buka ya betul masuk tu songono bolo berekod do dan nalikang dia jadi ido agar oke ido sapasa ido na binay nalala asesi suero atamir tong dapat ido jadi napa tuluhon nakning pino perni opu anto idea rombongan opu anto jalo opu tu ido nakut nah ya oh ido oke tulu nga tiupa ma sali mga nga hatama tulang hatama dongano putuga ima ala mereka semua orang sih gak biasa gak kamu baru ni hasutan onde panipuli na mga paso ba ng mga atong song namay adorak soy pasa hatami ulas nagajang sitoro rabon doon ang masongan hatan na matuan na madokon balgay na tiang ni rumah gajang tiang ni sopo ngagajang balga umur nilay namion ng sarmatuan saya tipu madihang umur diwa kasuduk na uposo matutu amang namalo nami sopas hatami ulas nagajangon ay musik na
mamol siak kami situ orang siak hula penguliah siak opu marupa. Jadi tutor mam sete. Amam sete pasata tu lagi. Pasat mah tu gitu 5 Marbun. Oh. Jadi Marbun mulai tema di tengah-tengah di pungata pungan nomor habuk ni roha. Jadi disun hami rosian Marbun. Ibu tanami teh dia. Lupa. Rohiad tu serohiad do. Di dulu sanggul. Gak bisa ni ingat be ni nada. Oh lo. Jadi itu rodo hami di parmoding ni hadu limon. Do hami marhabuk ni roha. Nang penung nama juga. Molo silang akan martodong setong do adong do ni roha. Alai umurna gajang benian. Omma si dohonok kutuhamu. Ba mardame sonang mamu. Dos rohamuna. Tarlumubi ma di hamu pinokpar ni opurina muse. Dos rohamule. Dos ni rohai tapak na rin nitahi. Tapak na rin tajomna rin nitahi guguna. Nang pe mau libat sedus roha do bodo selesai ahpe akka na taparsita. Jadi songon harbi pirnakin nga sahata behami omana mau jar hambe tulang tu ulus nga di tonggoro aja nito dihamu sudi ngai patokon na sauddo anggora nami nyamal partonud do hamel anggora hanami hian alai ngai hasil kesepakatan. Jadi saya sondok ni natu itu ama tebak ni simalungun tu tebak ni simamora saya nalungun tujulanon Roma akalasiroha. Tutu. Jadi neng pasaton nami ma ulus sitorok Rabu ulus nagajang jala ulus natanggo. Aturok kamu ma. Saramai tu minang udakon. Saramai tu anak konni opu cerdas. Saramai tu boruni opu cerdas. Ya, anak kon. Sekula ulat tak baru tu boru. Kamu tuh be unang tinggal di tempat. Jadi di son huwa kami do ulus natanggo. Asa upita tanggo matong dihamu aka jalinan persaudaraan. Ulus nagajang. Asa memita mamung saya dihamu asa lo bisian gajang nimurnya mang boron lianon namu saya umur tuham. Ulus sitorok rabu. Upita manatong asa dihaliangi anak doh burma tonga bagas muna sudi gok akapinopar. Ima sidon nami. Jadi dihamu permusik nami asal pasar tami ulus tu gelek nami mereka pun berarti. Tahu duti mau musye. Jadi di pasar tami matu hula-hula siturus. Jadi mau lihat tema di hitu salulah ala nang sa partikeno tuhami lau pasahat ulus tangkorabu. Di pangidu hamuna mang baru turun lebar. Anggo dor hakunyan hurang dupeon ala sedenai. Alai ngai pakateota na udari di tangkoraja.
Ido raja nami ido. Bang ido kami Tuhamuna amang boru marga sinaga. Oni lili nami mau Tuhamuna. Las rohamuna non majaloi tuk songo dia pe silelen nami nanti amang boru. Songo dor. Tonggo na tolu lilon nami. Dak tabay. Alay lele nami do Tuhamuna. Boy do. Hodo na tolu ipas aton nami Tuhamuna. Alam mengelik kami Tuhamuna. Boy do amang boru. Asa humang ido guarna. Ndo ko mas takasnya sa. Sada matulay namin ito iboto nami. Sada matupono pinoparna do pahupuni lain nami on. Ido masutu amang boru. Hamu mama pahahonila sada nai. Imailele nami amang boru. Gabe majalah horas. Alahu boto hami do nong umar pahupulay nami. Ima sada dos marohala kina opat do paupuni iboto nami ido ele nami anggono tului tong do pasaton nami gawe majalah horas hampe dia ulur nami sada matu elamuna sada matu paupumuna do paupuburu olo ido ele nami majalo mai sada nai hamu pasat pa sada nai sama dos rohamuna tu suhud nomor maranggi ima amanialdi ido pengido nami yang burdo hodo kono tulu pengido nami tang teban nami daw. Lanjut mak. Sada mamu nan boru nami seturi. Omat tu sirina, omat tu pohon pura. Dohot. Tu pohon pura. Daopat. Halaki na opat. May dia. Hau na opat. Palima pohon pu. Palima pohon pu. Ya. Mama jono nang pala madugo sa sikap. Masuk ko sodi do asa dos rohamuna ngahu ele nakia tu amang boruan ho matuk rapak kita jadi jadi ho ma amane hatu angin leta te jadi melate mak dia muna amang boru nami terlumuhi ma tu boto nami do lain nami do bere nami saluhuna tuk songonope nabu terbaik kami. Sotong ibu to ir puhamuna lias ni rohanami hamudo nama matok. Anggo hami gudang dulu kami bulus. Sada setengah motor ibu kami dok. Alam motor takeleng dok. Jadi maulate ma di Tuhan, maulate ma di hita saluhuna. Tuhamuna pinoper ni amang buru namion. Sotong ibegi hami hamu adong persoalan di budian niarion. Dumpa tapa borhat amang boru namion anon tu pada dia persatokin ani bos rohani mereka muna pino perna berdum dame hamu saluhuna unang gulut nasos gulut nata pukaido nausudap si guluton tak bolo pinukan ini tua-tua isotong gulut tamu ima pengido aku tuh itu dah bos roh aku tuh itu bolo ini leak jalo nang peho siya kangan. Dah? Nah sawoti kili itu ho sawoti. Gugui martami yang tutuhani ipangarap tuan daw rezeki do ho. Ima ilili kutuho. Dah posra kutuho lera. Ima jadi tuhan muna berekku. Ho cerdas ngamarumur. Roh jauh paribam badongku. Lagi di Jakarta. Dah? Bolodos rohamuna ang roka muna. Hoe sada isada tongan dangis dua. Jadi suamuna dah tuh bere ngadua pahupui posrohan ami karijo hapitaho ulahun manero petaho makalipare petaho pokokna busur siubiuni idon rekod. Unang malu iba unang maila iba alam karijo pare tibo unang maila pokokna dami na satu hatta itu tahu ada Tuhan muna saluhuna berenami pos rohanami Tuhan musulida udang ibu kami riutan non kami pesogo rohanami bulo riutamu duk tapataron non amang burut tu pada der persatokin ani asadong do hata ina tu do mandokon asal loma ina si bijuang loma sobi nabuan turia mi hamu mereka mangalaka tu si batong dapat apa ngomongan hemma tutu sahab masulu tino gumatu motean puasa time maulo si tang orang buat Tuhan muna sahab mai tahoras tu bang kabian hemma tutu musik
Jadi songoni mambur, tuk songoni pengulus lebu terhadap kami sekula-hula naposo marang hula-hula bersiap marga situr asasi titik masih ke pahodong les norma tuk songoni bu terbaik kami sekula-hula naposo situr saya tuhan tamam mangko ipasu tasuna songoni masa kami hula-hula naposo situr mau lihat ma hula-hula namu masuk mau saya jejak tabi jo boru nami jo amang ilu boru nami nang medok kata siali mulai jo tuhan museng situ orang. Nah, jadi mas penon kaboru dok pariwan. Jadi aku pangidu mados marwata ba. Mado hata. Ate. Jadi songoni ma dinong nami. Be kamu perlengkapan. Roma tujuh. Jadi songoni ma na perjul sehali ay dia ho warmi maju huruk ati sa pugas sudah lah Ramses do si Deda ay wama to non namang ulakon na mahamu lang holan na ni siyang dijape nga sape salpu sehali termasuk si tumorang ulakon mo si Angkip jadi mulaw madok kul na juluh bereng nomor tidur nama hamarang di dua halak orang lo walau sonari ikut tabu nama bukti rapat lima panggil aku tuh leda tuh itu sarupa itu aku naborok maham na dua muluboy sadaham unang boy hita ibas salah nyon namang boron marumur 22 tahun ang martinudohon na porsanon au jolo de mana dua le ulele kubigi berita na dang denggan na Martinudo dipanggil dua kutu hamna dua dakola di hamna dua di pinoper ni amang boron na Martinudo usaha ka mabesed ima gomo supangido tu amuna molo di do akan na perjulu bolo paperhatun na dua-dua niba dipudi si berengon ini di mulut tiur denggan Dumborhat amang boron tataruh tu peradian nasdok ini hamu piton kemarlas neroham bereng may dinggan na ulo taon yang adong nahurangan baga dosudi ola siani darida do nalauro pasu-pasu itu hamu asahat tu hamu pasu-pasu mulai dung marujung amang boron sahat tu sedarion nalau paborhatok kita tu peradian nasdok ini kami yang nami tu hatta Potong mahamu nomor tinduhoni di bagasan hasa daun roha. Sarupa manang di hamuna na boro na dua. Do tobe. Tumigo di ba terus terang unang pada sisi sip. Hope wala na marsahit do we. Nimuloy pa baso na rohami. Bolong doy arsaki. Di pangiduak ko to na boro. Pangalualuan mo tuhanido. Alam manang buha marsisukunan ikon hahabrom do. Nasokod dia pinahurang. Apa nang cibua tu sukun haham alu tu haham ido bolo halak na Martinudo molo hudok kon hudok tuaw sendiri surok pengay boto ang kon manuhu si songonon tetap do gabiling gap binay jadi ido contoh honok ketua nang baruda nak tuam na dua di pangido aku di bagasat tikion di aroro nami nungga gudang behatai asa dohonon nami masongon nirok ni dua ai marjulak nai mabinai tu tabu hata pasu nasian hami saluna lumobe nang sa raja ni tuturmu apo hamu mai atong martongani siabu madu kita singot diulus molo on sada mau tu naboru siap bulan sada mau tu naboru sekangan na sada nai tu ibotona songoni ma perdalan na ima horo partikiani
Nyan sa uguguhod do sa pilima sa sahat dito pa opo. Alay, ikut tulong din na mo nung dapat may sudi ate. Hido raja na hido. Jadi songonin ma. Si Serjalo do. Ay nga pehonon namin ma ulus paso-paso tu hamu na ka nabaru nami. Donon namin ma songonin do na tua asa balik teng mapagabi na tinapatabuan. Sau tengga sudah ulot tadi bagas tikyon di persari matuaw ni nabaru tau saur mahita gabi sama tok perhorasan sama tu buang gabi ya. Baik na maju. Peo ma. Jadi songonima tu hamuna boru ni situ morang. Nah huwa kami nak kanik sude boru ni situ morak sude. Boru ni marabun sude. Boru ni situ urus sude. Atek kan nomor sidok hatan hamu. Tu jolo mah hamu tu budi habis aotek. Akka borui. Jadi hita boru bewer di situ ama udah torai tasur. Asal usuk kita. Selalu nama hita boru bewer situ ama nih bon udah tak. Wah bapak udah dosrata airo dokon selalu nama pariban nami bor sipitu mana dong di hutan kalau marbor ratong bersepedok di hatan nabi dong kalau setawi kenak dah jadi dosrata bapak Allah horo bapak kusuno yang kata hormat dia maju saat nakasa kamu obor ni situ orang unang gabi sarita boru ni marbun anak kamu boru ni marbun sada boru storus nganion aradi sera mamu sera jadi song kami nak kaningan ima tong parjolo masih boru ni situ orang baru boru situ urusan non baru saya lipas atok kan ilo marbun ngai si sadain na marbun ay dia dong ay na hula-hula muna dong ay si na jadi parjolo masih situ orang baru tu marbun baru storus nga pas ama dokon jadi melatih medamu hula-hula nami nuang pertasatan atau pertikian ima buru muna jadi melatih ma itu hatta melatih mang itu salihuna abang udah opung setelah di tutur di ulat tersadarion baca abang udah baca hayu nang bari kita bari teh di permoding di opungon dak saudara baik kami dak lugur nami ale tung pesono ka harona nami nuang buru bere situ ama tung sono pena bo patu pahami ringgi beru besi di suara oti seria na bo patu pahami on las marhang bacal harona nami walau tung petu gulan no pakai mono sai tutongki nama pakai mono walau tung petu sira tuasim nama pakai mono tujuan narion asal si titik masih wapah kalau kolang parau nak oting sesadia nabuh patu pahami tu godang nama dia hangwak pas pasuna boleh hati mati tu kena sama musye masa usai itu baru marbun di son jongjok kami na boru paribanmu manghuton hula-hula tak songon na mangurupi tangam muna tungoti pon na boru selas marhamuna dah nate tu pariban sitorus musye boru sitorus Abe kamu dong nasa pudi, so negorai kamu nak berarti dong neng maju. Oh iya jadi gabi majalah horas dihita sen tarak ni nomor pariban. Angko saya sitong nanya di ulonon beremuna doa ala pinumus ni sinaga do persebuakon sana pukku sak tomaku. Jadi mari kita ini kebetulan ala bertorus do nari jebu. Di son nang rohami sekokon ni ulah-ulat tani ko majote. Le. To gini ulah-ulat ta. Adong do ison marhitehon di permoding ni tulangon rodo kami di salat tu gini ulah-ulat ta sitorus rodo kami mengutun odoran ni ulah-ulai marhitehon nima di bok kami sawat sedus nirohanami sian ias nirohanami berupa amplot merisi ringgit sitio suara si dohonon nami otik sosadia bendong jalang-jalang nami namarisikan amploton ba saya gudang mapinasuna saya tuat taman mangalian pasu-pasu di hamu saluhuna saya otik sosadion saya simma itu sirah saya tongki matu gula di wata
dia murah dami ima si donon nami mulati madi kita salutna kita sama sih kita godang oh bye para musik no bertusi ba musik narasa audison No. Nah, imasian tarap ni boru di situ morang, boru marbut do, boru sitorus. Jadi, wah, akka boru, amang boru, le, unga bete. Asa pinaula atau tu marga sinaga, unga? Gabe. Jadi songoni mamang boru. Nunga upasata mi binakaningan nakahata nauli po na do paso-paso pardong at tangiang. Nunga di pasahat akka pergelengon namin si pasahaton na. Partikyan ako pasahat namin tuha muna ang boru namin marga sinaga. Mauliate. Jumolo siyan hamin bona situhon namin. Kadok mauliate di siala haroromuna ima
di hula-hula pangulian Situmorang, Marbun, Sitorus, Situmorang. Akar raja nami yaka ulos nang punasa muna anggiap ma marhide di tangyang muna do diaka pas-pasu muna majakom ma aka partodion nami asa songon diaka pangirua muna asa dapok ma marsada niroa hamim pinopar ni aka amang bormon las martion ima di hamuna pariban nami ima Situmorang Marbun nang soni Sitorus untuk mau lihat itu kami di siala namar sihilala kita dia karuh di perdagi goni doamu mangrupi kami marhide diaka sibenon daftar balos sami marhide pabenan nami alai martangyang mahami to mata ribata saya didabai maka diamuna pasamotan nauli asa boy tu akatikinaro kita nomor pariban boy marsi tukol-tukolan atong hason hata pangapuma si bekon nami bagot nomor halto na tubuh di robean di sudia ka pabua ulos na pinasa muna do ringgis do suara na bidon perbenami bahor sapi nama jalot dalam tuipas namamu nama ngalean matutu nang peda karaja nami alamar dia dia kanong sikok dia kapas pasu songon hata nama dua romami marsoba jari 10 pasapa sara si bajujung tu soni pedalan nami marsoba tu amuna sonata nama dua madok idara sudah purung ala sosako balia idara sudah ala si benon nami na sosadia mengarade ma rajai asrami marbarisma ita alamang ita kamang beruta marno berdebat jel soni ma dia kapariban nami boru Marbun boru Torus batumpe holan hula-hula ton rapat manopa ita las marwata amang permusik nami Bama ala sudun wana karaja di hula nami Bama godang na hobar tusi
Aduh, dia mau tunggu tenang. Jadi sorima di hamuna akar raja nami hula nami dinarohami pasahatun jaka sopanami tang namang ulah kulit kami namang ulah tuis tungi depe natar pot paham merpangido kami di hamuna kahu raja dulu nami mertanya kamu tua mata di mata asa tebai di ham pasawatan asa bui ujagar sinon pasang apon nami hamu di akahu dulu nami son hatan nama itu dua pakok nama hal topan nama tubuh di rupiah bahor sa karajai nama calo lam juga dana nama dihami nama ngalian binasa matu kamu Dusrota nama ramaranggi hita di liga tutur gabi emang ala emang baru sinaga ado rakso ya puhami akka hatan uli do dia kapabenam muna ado ket do be sifatu kamu manangunang gabi ano ngasih kok be ay japar do isodo amuel nati yon naraku orang jalan situ orang di John situ orang muse apa marupa ini dua saat jori no situ orang baru marbun baru tuh sitorus baru tuh situ orang asal pas tangkapan jojornya sudi iya situ orang non do situ orang gak ada jadi soalnya mah akar raja nih udah jepatu udah ngeliat tuh baru terus di hutan kan ngodoran di situ terus ide jadi ngauli berhata nomor hamarang gitu ala ni nomor pudio mesti tebauli anggo dang hierra mungkin anu ngutung
Jadi melihat teman di Tuhan, melihat manang dihita salutna namar hamarangi nang tu boru nami. Tarlumobi tu raja sinaga amang boru nami. Gabi amang. Boru muna. Nunga tung tamahami di haroro namion madapotok kamu. Di batu pahamuna do sobba tuhami mardonga musik. Di dok na tua-tua di hutur dakka-dakka badik di ebeng-ebeng. Ngarohamu tangam mersobba pauduk si majujung. Alay tong mardonga kebeng. Las roha ni hami kahula-ulamu uli nang rohan itu dinami. Tang yang nami may tu debata di sobba na marhite hepeng na binuam muna madapotok kami hula-hula muna. Tugada na madihamuna agka pasarian tujuan nyoron pasu-pasuan ni Tuhan marhite tang yang nami. Las di batu pahamuna di son juhud tanggo na bolon. Anggiak ma tuakare na mangihuton sinurun mana pinahan di balian nang dihuta dihamuna amang borna ni naga rabdo agka buru muna. Amin. Las di batu pahamuna mual natio lawinumon nami agka hula-hula muna rabdo agka buru nami. Tioma mual tahom muna tuakare na mangihuton. Tang yang nami mai tu debata amang boru sinaga. Di persautot Tuhan ma gabi mananiula dihamu sinur na pinah tuaras na hatul mau. Asaat apon nami ma diakka hata naniliam muna ditanggo na bolot di sobban yuhum do mual natio anggia ma mamitta mamasu amatta di bata sikka ni na pinatupa muna asa bago ina na marhalto na niagata di rubian ngatung lasrohan hami kaula-ula muna na majalo marliba gade sinadongan dia muna patupahon lima atapahon nami amang buru sinaga sistitio sihatatan na matrate amang namalo nami nunga singkop pami namar hula baru diakka hata nauni doa kata pasu tinahu mamul tio biana matu panguhatan bedamang si tio baru matu asahatan